Чӑваш Ен хысни ку уйӑхра тата ҫур миллиард тенкӗпе тулмалла. Укҫана Машзавод индустри паркне тата Апат технопарка тума яраҫҫӗ. Ку объектсене палӑртнинчен маларах та пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Раҫҫей Правительствинче ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енрен тӑратнӑ тепӗр тӑватӑ заявкӑна та пӑхса тухмалла. Шупашкарти, Канашри, Ҫӗнӗ Шупашкарти технопарксене ӗҫлеттерсе яма миллиард та 700 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Чӑваш Енри Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ҫавӑн пирки тата инвестици проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланни ҫинчен калаҫрӗҫ. Республика 2021-мӗш ҫулта промышленность паркӗсем тӑвас тӗллевлӗ конкурс суйлавне хутшӑннӑ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх Машзавод индустри паркӗ тата Апат технопарк йӗркелемелли проектсене суйласа илнӗ. Ҫавна май вӗсене пурнӑҫа кӗртме Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗ ҫинчен калакан патшалӑх программипе Чӑваш Ене 994 миллион тенкӗ куҫарнӑ. Ҫӗршывӑн экономика аталанӑвӗн министерстви республикӑна тата 500 миллион тенкӗ куҫарма йышӑнни ҫак ӗҫе маларах палӑртнӑ пек икӗ ҫулта мар, чылай маларах вӗҫлеме май парать. 640 ӗҫ вырӑнӗ пулмалла. Ларура инвестици проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланни пирки те калаҫрӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш Енре Сӑрт-ту машинисем компани представителӗсем пулнӑ. Ун чухне республикӑра шахтӑсенче ӗҫлемелли техника туса кӑларма пуҫласси пирки килӗшӳ тунӑ. Звениговский аш-какай комбиначӗн ҫур миллиард тенкӗлӗх проекчӗ хута кайсан 140 ӗҫ вырӑнӗ пулмалла. Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗлтӗр строительство пуҫланнӑ, пӗр цеха хута яма та ӗлкӗрнӗ. «Звезда 21», «Смак» компанисен логистикӑна аталантармалли проекчӗсем те пысӑк майсем уҫаҫҫӗ. Кашнийӗ миллиард тенкӗлӗх. Авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Енре «Интелмед» пӗрлешӳ ӗҫченӗсем пулнӑ. Вӗсем медицина хатӗрӗсем кӑларма пуҫласшӑн. Сывлӑх сыхлавӗнче усӑ куракан перчеткесене хатӗрлемелли проект валли 2 миллиард тенкӗ хывасшӑн. Канашра е Ҫӗнӗ Шупашкарта. Паян вӑл ӑҫта пулассине палӑртассипе тимлеҫҫӗ. Пысӑк блоксенчен ҫуртсем тӑвакан завод та ӗҫлесе каймалла. Унта ҫур миллиард тенкӗ инвестици хывнӑ. Завод корпусӗ хатӗр, тивӗҫлӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Ун валли халь Лапсар тӑкӑрлӑкне реконструкцилемелле. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шанчӑксӑр проектсене инвестици программинчен кӑлармаллине каларӗ. Малашлӑхлӑ проектсемпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Игорь Зверев.